Yastun mengkene yata kawisayanmu. Yaya diki sirang wani semetenaya. Waduh, tapak dados. Judul Posing Kasinan Priya Mulai. Pocol kecelur. Wantian wus mamukti matemahan Durga Tunggul Pusira. Jog sakit suku menadi Durga Tunggul. Ayo. Ya diastun mengkene yata kawisayanmu. Yaya diki sirang wani semetenaya. Waduh, tapak dados. Bisa. Apa, apa, apa? Apa penyolekan seru, mai? Mirip kesenjatan Sang Prabu sing ngidang lakan muwek. Aduh. Penyolekan sero, sero satuan ini. Pusaka ora penyolek sero. Hei! Hei! Oke, wah, enak. Gue makan ya, tukang sedih kali lah. Jadi gue ngeluar. Bebek. Ayo, ayo, Kang Sojatu. Maka diayo deki Kang Pustaka. Durung sida manunggalken yen gati kanang kawisayan. Lawakane maulung ida. Wanda yayo deki Kang Pustaka. Rai Roro Idung Sinunggal. Rai Roro Idung Sinunggal. Agung yato kang aksarane. Linggih aksara agung. Lingan pun Sang Hyang Tiga Sakti. Lingan ane madan Sang Hyang Tiga Sakti. Pinaka utpeti, stiti lan pralina ya temen. Ini utpeti, stiti, pralina. Ya, sida manungala. Natan siti mandalapan penghyang-hyangan Sang Hyang Pasupati. Yen ne kadi manunggal ini menadi madan Sang Hyang Pasupati. Oke, ya, ayo, teki pinaka selalu tetap dulu. Amruh keto kang dadanto, anepang keto kang masakan. Nih, mula menepuk tangan, menepuk aku. Yen mangkana luwih sojar. Menawa kita tanpa mukti. Aeng sesuakan nuwun kae. Mirip ke kai sing nawang yen, yen dayu latune. Iya, iya, iya. Nisan maka widi sekala. Né Sang Brahmana nglarang ané madan Adi Saraswati, panuran Ida Hyang Baliak Déwa nglarang. Nu bélek papan. Ayo, Natya. Apa? Eh, Inanu. Pinaka déwa sekala mangkana. Dadi déwa sekala kéto. Kinasihin déning para watek buta, pilih-pilih kinasihin déning para watek déwa. Liu ané madan sipin buta pilih déwa. Ojo mengkéné, swadarmaning déwata sekala, turunnya nomor. Né mirip ané madan swadarmané ora déwa di sekala, eh. Sayogiané, yayan tuhu kita kinasihin déning déwa. Pilih-pilih, sida kita kinasihin déning para watek buta, matanian sida kita, anita satwa déning buta yang kita sampaikan. Bener né, ané madan yan mula sihin déwa, sihin buta, bener ngidang kita ané madan buta. Wit ning ala lamakané sida dinowah. Bayu buta lamakané sida makan bayu ning déwa. Bener né bayu buta tadi, bener bayu ning déwa. Dong tadi aku naku icung-icung. Wit ning déwa, binalik ageng, amawéro yéto baru bener. Dong, tinggakin buta sekala. Kedija ada undang di mana dadi déwa, dadi buta, mabalik né. Né dadi buta sekala. Lah, sing lho. Bang Kadiang Prabu Kawisayanto, luwir samudra biru, ya iya niki Gunung Mahameru pinaku. Mungkin kesaktiané, keceke jero di mana pasih, né gunung né. Sama-sama juga. Lihat Aswatama kuwi. Wani majaguang kan manusa, wani majaguang wani. Aduh, pejah agung ya. Ada apa, Gusti Patih? Ayo, Ayo. Thank you. Aduh. Ayo.